Okay, I'm back again. Sorry guys for the abrupt stoppage. Buy me a phone, someone please. Oh, Nonkwenkwezi needs a phone. Oh, yeah, I ran out of storage. But anyway, yeah, hopefully my problems will be over soon. Kuban, Tiko. Yeah, power and ngane phone ngomsolusayo. But anyway, let's go back to the topic at hand. The topic is Umbilini, intuition, Uvalo, yonke lanto leyo. So I was saying, where was I? Okay, I was basically talking about how traditional healers, basically the job of a traditional healer is to assist umuntu ogula ngombilini, in the sense that they have to twasa, they have to be initiated so that they are able to divine for people. You understand? Bahlolele abantu, babhule, bavumise. Yayiva ke. So basically what this then means is that all the other types of umbilini, umzekelo uvalo, you understand, or umbilini wokuvinto emdaka, you understand, ekuchwechwelayo, can be healed ngezinye indlela. But umbilini wokuthwasa wona, there's no other way except ukuthwasa. You will always struggle, you will always suffer with low umbilini, and you will be wrongly diagnosed, you'll be misdiagnosed, and you'll end up taking treatment for depression, anxiety, whatsoever. You understand? Only to find the only solution to resolve the problem yakho umbilini is to be taught how to use it. You understand? Ukuze usebenze ngawo. You understand? For example, part of the training is untongwane, where initiates are trained to be looking for stuff around the home. We understand? Xa nikhona phesiphehlweni makukhangele umama ulahlekelwe bahlekazi, khangelani niyafihlelwa. We are training your intuition at that time. Sizamana nalo mbilini wakho ukuthi mawusebenze, mamela umbilini wakho uba uthi intoni le ilahlekileyo, inoba iphi. We understand? That is part of the training, and making you ukuthi uhoyane ne-clients. We understand? Instead of me being the one divining, let it be you initiates. Go first. We understand? So that you train your intuition. You understand? You get used to working with people, and you get used to training. I mean, what you call trusting your intuition. You understand? Like I was saying, mna bandikhe vuma yeah vandicholo phezulu papa, maybe ibe khona into eyenzekayo kum, and once ndandenza ngolo hlobo, hey hayi papa, ndiziva bayabona ngo, I'm unstoppable. You understand? There are moments like that. It is ukuthwasa basically is you being trained to trust your intuition. Igqirha umsebenzi walo is to work with their intuition and trust it. Yayibona? So if awunyangwa, if awuthwasanga, awunyangeki umbilini, because kaloku umbilini ngumoya ovalelekileyo apha kuwe, ukhangela indawo yophuma because awusetyenziswa. You understand? The reason uhlala ukuphathe ingaskusitsho kakhulu isikhalo, it's because lo moya awusebenzi. You understand? Awuna outlet. You understand? Hence ukugulisa. You understand? Kanti the more uvumisa, the more uhlolela abantu, the more you use your intuition, kulapho nawo ureleaseka. You understand? Fumanisa into yoba ngoku uzaba ligqirha elipholileyo, kwazi uhlala nabantu, usebenze ngabantu. Hayi igqirha lihleli nje linyembezana, igqirha lihleli nje ukhathazekile.
njani kaloku kumele bunyangiwe ngoku why usenombilini kodwa wanyangwa unechoba uyayiva like umbilini ongakwazi uchaza na uhleli nje unenyembezi uhamba psychologists. I'm not saying amagqirha cannot experience mental illness. There's ikhona mental illness edinga ugqirha, you understand, kodwa sometimes masiyazini into yoba ukhona nombilini ke ngoku wobizo lwakokwenu. I hope ndiyavakala. Otherwise ezinye izinto like uvalo uvalo loba uyakhwazwa uyaphehlwa ebhekleni khona umuntu okukhwazayo buya namhla buya namhla buya ndiyakudinga ebomini bami yini namhla wami yazi bakakho omnye umuntu azobaphinda kuthanda yeva uphehlwe ebhekleni okanye uyakhafula namhlanje namhla uyakhwazwa ndim usibani bani ngo-12 ebusuku ngela xesha yeva uzawubuya kanti namhla uzawubuya uzapha kum oyami umthandayo ndim namhlanje ndifuna uqalisa ucinge ngami akho nto uzawuphinda ucinge ngayo uyakhafulwa ke ngoku ele kubizwa igama lakho kuzawuthi heqe kuvalo. Lowo umbilini unyangwa ngento ngamakhubala athile like iqwili. Hence I always say guys hlala una something epesini yakho, you know that Louis Vuitton purse of yours, that Gucci one, put her the qwili inside, keep it safe. When you suspect something thatha iqwili lakho uhlephule uhlafune like you chewing gum. Yeva ke ngo there are other remedies like isicimamlilo, umlamli yeva, fana nomuntu osathwasayo onombilini osephezulu siyakwazi ukunika umlamli, you understand, phungiswe udityaniswe nobisi uphunge ukuwehlisa awukunyangi ngolwa hlobo uyawehlisa. Ithi ke ngokulento guys masizazi indidi zalombilini, let us be able to differentiate ukuthi thina singabathwasayo kanye. Otherwise, let me end it right here. I will respond to your questions on the comment section down below. Otherwise, thank you very much for tuning in. Your mama Nonkwenkwezi, love you always. Keep tuning in, keep subscribing, keep sharing the videos. Thank you for the support. Bye.